Folostin loi ar Israel loi mani zettór mazé tará ekká fozzat óiye. Fozzator harone añára hodún jinis hodún koum. Te añára bisar gán ehón dure fori giyé goi. Te zehón dure fori giyé goi, ehón Israelore zen Amerikaye modot gorer, héndilla zodi añárare modot goittó buli zade mani añárar bisar gán mani folafol óito. Ehón Israelore zen zade mani Amerikaye átiyar farer, bombinno sit farer, héndilla modot gorer. Bas, añárar decór mazé zodi héndilla zodi añára zodi modot íba goittó, añára etodin añárar decór mazé añára cánti gorí zai faittám. Ehón tará to mazé mani, tará to fozzat óiye, ehón zade mani ki tará Amerikaye ze modot gorer, aijja hé Amerikaye zodi añára zodi modot goittó, mani añárar honó kam folafol óito. Ehón zehetu añárar ma bala ki zeto dure zargoi. Te añára jinis hodún koum. Te aijja añára ziyán añárattú fa forer, yián añára ehón no fair. Añára zeto dure fori zargoi. Te añára ehón cúñço cúñço góror mazé 10 zon, ancto zon, héne femili ókkol añára mani cúñço cúñço bacca ókkol loi añára ehón beci duk ottu fori giyói. Hóre hóre añára decór mazé añára ki mani bisar sáte añára zaibálla sair, zen Amerika Folostinore zen modot der, añára ende Amerikattú añára modot tán don. Aijja bana Folostin dile no óibo, Amerikattú añára don sá modot diyan. Añára zodi Amerika zodi añára jinis Ruáingar zodi añára zodi Amerikaye modot diyan goittó buli, añára etodin añára decór mazé añára wafes ferot zai faittám. Ehón Amerikane hoórir, añára tura Ruáinga añárar decór mazé añí aníyum, Amerika hoórir. Toi añárar decór mazé Amerikat zatte aró zodi añárar decót añára cánti dile Amerika, añárar decór mazé añárattú wafes zonna beci zoruri no né. Añára Amerikar decót gele añára zaitam. Añárar decót cánti gorí de tará, ar tará decór mazé añára wafes zaite sai. Añára mani ki, hítar decór mazé añára Amerikar decór mazé añára zaite sai. Ze Folostinore zen ze Amerikaye modot der, giyaré, mani zade giyaré Israelore ze modot der, mani Folostinore ze Amerikar baza diye giyaré, Folostinore ze Israelore baza diye, Amerikaye fusa der, átiyare fare, zane fare, zeddúr fare, héddúr modot gorer. Te Amerika zodi añára modot goittó, añárar decór mazé añára zai no faittám né. Te aijja Amerika añára kissú mani añárar decór mazé ain. Ehón Amerika kissú mani Bormá loi Amerika loi zaibo hoórir. Loi zaile Amerika zettór mazé loi zaibo, tará mani kissú mani ar zaibo goi. Ar kissú mani tará zaibo ya. Te aijja tará hái tará hálan ki óibo? Zodi tará mani ki kissú mani decór mazé zodi tará mani Folostinore ze baza diye, baza diye mazé bibinno ze tará mani ki Amerikaye, bibinno dece tará mani ki der, mani Israelore modot der. Héndilla zodi añára Bormar militari unki íba dito buli, añára e jinis ar in no óito. Ehón añára saidde ki hoile, añárar militari zin asé, añárar Bormar government ziba asé, híbare zodi Amerikar unki íba dile, añárar decór mazé añára wafes feri zainna acá asé. Noóile bái añárar to honó acá nai. Añára kissú mani Amerika loi zaibo hoórir, mani basi zika gommu loi zaibo, elanda zin asé basi loi zaibo, kissú mani tara sani tai zaibo goi. Bái añárar hállan ki óibo de ehón añára nize no zani. Añára terbar roidor gór, roidor furi zori bizi, gura gura góror mazé añárar ocánti yián zodi, mani añárar ocánti zodi añára kúli dahái faittám buli ehón añára dahaitam. Ehón Amerikaye kissú modot gore Folostinore, Israelore, héndilla modot zodi añára gorile, añárar decór mazé añára bek, mani acá zai, héndilla añárar acá asé.